Bueno, aquí vamos a empezar a trabajar con un J4 Core. A este se le va a hacer una reparación de botón power, un cambio. Ya le estaba en la máquina calentando y ahora lo vamos a abrir. Ese modelo aquí abre por la pantalla. Aquí. Con cuidado. Aquí ya continuamos. Sacar los tornillos.
haciendo la limpieza. Y ahora vamos a desmontar. Saca el tornillo de aquí y el otro aquí. Y el botón power es este. Este es el botón power. Este flex de aquí para acá. Levantas un poco aquí y ya va saliendo. Ahí si no tienes este botón power, puedes repararlo también. Ahí dejas calentando el cautín. Y creo que con este debería ya dar. Ahí lo pones aquí arriba, deja calentar. Este por si no tiene ese botón.
buscar uno más pequeño. Creo que este aquí servirá. Listo. Y ahora se va al lugar. Y vamos a pasar un poquito de pega. Agarramos la carcasa. Y colocamos el botón en el lugar. Metemos un poco. Y eso sería una reparación del botón power de J4 Core. El sensor de la lomita del sensor de aproximación. La verdad la placa no era necesario removerla, pero bueno, así por lo menos ya saben cómo se desmonta. Ale, ¿tienes algo para llevar? No. Aquí le vamos a hacer una pequeña prueba. Conectamos la pantalla. Y le damos a prender. Funciona perfectamente.